מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף סג עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא די לעצטע פיר שורות דף סב עמוד ב'. אבער לאמיר מיר צוריק מישן צו די משנה דף סא עמוד א'. איז געשטאנען די משנה אזוי, שחטו שלא לאוכליו ושלא למנויו, לערלים ולטמאים פסול. א מענטש האט גענומען זיין קרבן פסח, ער ברענגט עס צום כהן, און דער כהן האט יעצט אינזין ער שעכט דעם קרבן פאר ערלים, מענטשן וואס זענען נישט גע'מל'ט, מענטשן וואס זענען טמא, מענטשן וואס ווייסטו קלאר זיי קענען עס נישט עסן, זאגט די משנה, דיין קרבן איז א פסול'ער קרבן. אבער אויב ס'איז געווען לאוכליו ושלא לאוכליו, דו האסט געהאט א געמישטע קבוצה, מענטשן וואס קענען עסן, און מענטשן וואס קענען נישט עסן, למנויו ושלא למנויו, מענטשן וואס זענען געווען א חלק פון דעם, מיט מענטשן וואס זענען נישט געווען א חלק דערפון, למולים ולערלים, מענטשן וואס זענען געווען גע'מל'ט, און אזעלכע וואס זענען נישט געווען גע'מל'ט, דאס הייסט אין איין קבוצה האסטו געהאט אויסגעמישט ביידע סארטן אידן, אדער לטמאים ולטהורים, זאגט די משנה, כשר, דיין קרבן איז א כשר'ע קרבן, היות דו האסט דא אינזין צוויי קבוצות, דאס הייסט אין די זעלבע קבוצה וואו דו האסט טאקע כשר'ע מענטשן ליגן אויך אפאר וואס זענען נישט בסדר, אויף דעם זאגט די משנה כשר ס'איז א כשר'ע קרבן. מיט דעם לאמיר אנהייבן די לעצטע פיר שורות דף ס"ב עמוד ב'. תניא אחרים אומרים, ניין, הקדים מולים לערלים כשר. אויב די סדר געווען, דו האסט גענומען דיין קרבן, דו האסט עס גע'שחט'ן פאר כשר'ע מענטשן, מענטשן וואס זענען גע'מל'ט, און שפעטער האסטו צוגעלייגט ערלים אויכעט, זאגט אחרים, דאס איז ר' מאיר, ס'איז כשר, נישט קיין שום פראבלעם. אבער אויב ס'איז געווען ערלים און שפעטער למולים, אויף דעם וואס זאגט ער אז ס'איז פסול? דאס הייסט אויב איז די סדר געווען פארקערט, דו האסט אנגעהויבן מיט ערלים און שפעטער האסטו געטראכט אויכעט כשר'ע מענטשן, אויף דעם זאגט ער אז ס'איז פסול. דאס הייסט אזוי, אין די משנה איז געשטאנען, מולים מיט ערלים איז כשר, ערלים מיט מולים איז כשר. אויף דעם קומט אחרים און זאגט אחרים ניין, ס'ווענדט זיך ווי אזוי מ'זאגט עס, אויב הייבסטו אן מיט די כשר'ע מענטשן, מענטשן וואס זענען גע'מל'ט, און דו לייגסט צו ערלים, דעמאלס זאגט אחרים ס'כשר, אבער אויב ס'איז געווען פארקערט, דו האסט אנגעהויבן מיט ערלים, און שפעטער לייגסטו צו מולים, אויף דעם זאגט ער ניין, ס'איז פסול. אויף דעם פרעגט די גמרא, לאמיר מיר דא פארשטיין וואס טוט זיך. מאי שנא מולין לערלים דכשר? פארוואס זאגסטו אז אויב ס'איז געווען ערשט האסטו געהאט כשר'ע מענטשן און שפעטער האסטו צוגעלייגט ערלים זאגסטו ס'איז כשר? פארוואס? דכולא ערלה בעינן ווייל דו פארשטייסט אז ווען ווערט א קרבן פסול איז נאר טאמער דו האסט אלעס ערלים אבער ווילאנג ס'איז אויסגעמישטע עולם און דו האסט געהאט כשר'ע מענטשן דו האסט אבער אויך צוגעלייגט מענטשן וואס זענען נישט גע'מל'ט זאגסטו אז ס'איז א כשר'ע קרבן, פארוואס? ווייל ווילאנג די עיקר איז אז ס'איז נישט א קרבן וואס איז גע'שחט'ן נאר פאר ערלים. אויב אזוי פרעג איך דיך, אויב אזוי מאי שנא מולין לערלים דכשר, פארוואס דכולא ערלה בעינן וליכא, וויבאלד די גאנצע ווען פסל'ט א קרבן, דאס איז נאר טאמער אלע זענען ערלים, אבער ווילאנג ס'איז נישט אלעס ערלים, בלייבט עס א כשר'ע קרבן, אויב אזוי פרעג איך דיך, ערלים למולין נמי, כולא ערלה בעינן וליכא, אז דו מאכסט עס פארקערט, דו הייבסט אן מיט ערלים, און שפעטער לייגסט מען צו מולין, למעשה האב איך דא א גרופע וואס אלע זענען ערלים? אוודאי נישט. אויב אזוי וואס איז דאס אנדערש צו איך הייב אן מיט כשר'ע אידן און איך לייג צו ערלים, אדער דו הייבסט אן מיט ערלים און שפעטער לייגסט צו כשר'ע אידן? לכאורה טאמער די ווארט איז אז דו מוזט מאכן זיכער אז ס'איז נישט נאר ערלים, אויב אזוי נישט קיין חילוק וועלכע וועג דו הייבסט אן צו זאגן דיינע ווערטער, וואלט עס אייביג געדארפט זיין כשר. איז פארוואס זאגט מיר אחרים דא אז אויב הייבסטו אן לערלים און שפעטער לייגסטו למולין דעמאלטס איז עס פסול? דאס איז די גמרא'ס קשיא. וויל די גמרא זאגן לימא קסברי אחרים אינה לשחיטה אלא בסוף אז ס'איז דא א מחלוקת די גאנצע שחיטה איז דאס איין לאנגע זאך דאס הייסט איך הייב אן פון אנהייב שחיטה ביז צום סוף און א גאנצע צייט האב איך צייט צו גיין עפעקטן מיין שחיטה אז איך טראכט אין אנהייב איין זאך, איך טראכט ביים סוף איין זאך, ביידע מחשבות קען איך אריינרעכענען אין דעם שחיטה. אדער זאג איך ניין, אינה לשחיטה אלא בסוף. פשט איז די שחיטה ווען הייסט א זאך גע'שחט'ן דאס איז ממש ביים לעצטן שניט, די לעצטע סעקונד דאס ענדיגט די גאנצע שחיטה. איז ביים לעצטע סעקונד ווען וואס קען איך צולייגן? האב איך נאר צייט צוצולייגן איין געדאנק אריינלייגן דארטן, ווייל ס'איז ממש נאר די לעצטע שניט די לעצטע ממש די לעצטע סעקונד פון דיין עבודה דאס וואס מאכט די שחיטה. איז די גמרא לימא קסברי אחרים אינה לשחיטה אלא בסוף, לכאורה מוז מען זאגן אז אחרים האבן געהאלטן אז דאס שחיטה טרעפט זיך ערשט ממש ביים סוף, דאס הייסט די לעצטע סעקונד, דאס איז די שחיטה, הגם ס'נעמט אפאר seconds, צען, פופצן, ווי לאנג עס זאל נאר נעמען, דאס נישט, דאס נישט די מקור, נישט דארטן מאכט זיך די חילוק וואס געשעט מיט מיין שחיטה, מיין שחיטה ווערט עפעקטעד ממש ביים סוף. וכדרבא, אזוי ווי רבא האט געזאגט, דאמר רבא, עדיין מחלוקת, אזוי ווי רבא האט געהאט א מחלוקת מיט אביי וואס רש"י איז קלאר מסביר. וואס איז געווען די שמועס דארטן? אין קורצן איז געווען, לאמיר זאגן דו האסט א זאך, איך האב א תמורה און איך זאג חצי תמורה דאס זאל זיין לעולה, חצי זאל זיין לשלמים, האט מען געהאט א שאלה איז אין דעם אויך דא די מחלוקת צווישן רבי יוסי מיט רבי מאיר, צו איך זאג אף תפוס לשון ראשון אדער איך זאג אז אף תפוס לשון אחרון, מען דארף נישט אריינגיין אין דעם פארשטיין די גמרא. איז וויל ער זאגן אז כדרבא דאמר רבא עדיין היא מחלוקת, אז אפילו ווען איך האב געזאגט אויף א זאך און צוויי זאכן קענען חל זיין אויף דעם, נאך אלץ זאג איך אז תפוס לשון ראשון. איז די גמרא מסביר, הלכך, הקדים מולין לערלים, וויל ער זאגן אזוי, וויבאלד איך זאג אז די גאנצע שחיטה, די שחיטה איז איין סעקונד, וואס איז דאס? ווען דו ענדיגסט די שחיטה, דאס מאכט דיין שחיטה. איז וויל ער זאגן אזוי, הקדים מולין לערלים, אויב הייב איך אן זאגן אז איך מאך מיין שחיטה לשם מולין, און שפעטער לייג איך צו ערלים, אויב אזוי מולין חיילי ערלים לא חיילי, קומט דאך אויס, אויף די שחיטה איז נאר דא פלאץ פאר איין סעקונד, איין מחשבה קען חל זיין אויף דעם שחיטה, איז אז איך הייב אן מיט כשר'ע אידן, און איך לייג צו שפעטער די ערלים, קומט מיין ערשטע געדאנק, די ערשטע מחשבה, די ערשטע זאך וואס איך האב געזאגט, פאלט דאס אריין צו די שחיטה ממש ביים סוף שחיטה ווען דעמאלטס איז חל די שחיטה, קומט אויס, וואס האב איך יעצט געזאגט? לכשרים, למולין, מענטשן וואס זענען האבן געהאט א ברית, אויב אזוי קומט אויס, די ווערטער וואס איך האב שפעטער געזאגט ערלים, לא חיילי דאס איז בכלל נישט חל, און וועגן דעם זאגט טאקע אחרים, מיין קרבן איז א כשר'ע קרבן, פשט איז מיין גאנצע שחיטה האט נאר פלאץ פאר איין מחשבה. און וועלכע מחשבה נעם איך? דאס איז די ערשטע מחשבה, די ערשטע רייד וואס איז ארויסגעקומען פון דיין ווערטער. וויבאלד די ערשטע זאך וואס דו האסט דאך געזאגט איז געווען פאר כשר'ע אידן, למולין. אויב אזוי אפילו דו האסט שפעטער צוגעלייגט לערלים, די ערלים קען שוין נישט חל זיין אויפן שחיטה, ווייל שחיטה איז איין סעקונד און נאר די לעצטע סעקונד פון די גאנצע שחיטה. אבער פארקערט, הקדים ערלים למולין, אויב האסטו געזאגט פארקערט, דו האסט אנגעהויבן מיט ערלים, און שפעטער האסטו צוגעלייגט מולין מענטשן וואס האבן יא געהאט ברית מילה, קומט דאך אויס, ערלים חיילי, מולין לא חיילי, אז די ערלים, דאס איז חל, ווייל דאס איז געווען דיין ערשטע ווערטער וואס איז ארויסגעקומען פון דיין מויל, די שחיטה איז דאך ממש נאר איין סעקונד די לעצטע סעקונד פון די גאנצע שחיטה, איין געדאנק קען חל זיין. וועלכע איז חל? די ערשטע זאך וואס דו האסט ארויסגעזאגט. די ערשטע זאך וואס דו האסט ארויסגעזאגט איז געווען לערלים. אויב אזוי איז דיין גאנצע קרבן גארנישט ווערט. וועגן דעם זאגט אחרים, ווענדט זיך וויאזוי דו זאגסט עס. אויב זאגסטו עס אז איך הייב אן מיט ערלים, און שפעטער לייג איך צו מולין, איך הייב אן מיט מולין שפעטער לייג איך צו ערלים, איז עס כשר. אבער אויב מאכסטו פארקערט, איך הייב אן מיט ערלים, שפעטער לייג איך צו מולין, אויב אזוי דארף איך זאגן ס'איז פסול ווייל די ערשטע ווארט, די ערשטע מחשבה וואס קען חל זיין אויף דעם קרבן, איז די ווערטער וואס דו האסט געזאגט ערשט. האסט אנגעהויבן מיט ערלים, אויב אזוי איז דיין גאנצע קרבן פסול. אמר רבה, זאגט רבה לא, ניין, מען מוז נישט צוקומען צו דעם, מען מוז נישט זאגן אז די גאנצע שחיטה איז ממש נאר איין סעקונד ממש נאר ביים סוף, און דאס איז געווען די טעם פארוואס אחרים האבן געזאגט אז דו הייבסט אן מיט ערלים און שפעטער לייגסטו צו מולין איז עס פסול. לעולם קסברי אחרים ישנה לשחיטה מתחילה ועד סוף. אין אמת קען מען זאגן, די שחיטה איז א לאנגע זאך, פון ווען דו הייבסט אן שניידן די בהמה, דעמאלס הייבט זיך אן די שחיטה ביז דו ענדיגסט, אונז ווייסן דאך אז ס'דא א גאנצע עבודה, מ'דארף, מ'דארף, מ'מאכט די שחיטה מוז מען דורכגיין די קנה, מ'דארף אדורכגיין די ושט, פשט איז מ'דארף אדורכשניידן ביידע סימנים, איז טענה'ט ער, די גאנצע זאך איז איין לאנגע, דאס איז נישט דווקא איין לאנגע ווי די גמרא גייט זאגן, אבער ס'איז א לאנגע procedure, קומט אויס אז מיין מחשבה וואס איך האב אין אנהייב וואס איך האב אין סוף, ביידע מוז איך נעמען אין באטראכט. איז זאגט זאגט רבה לא, לעולם קסברי אחרים ישנה לשחיטה מתחילה ועד סוף. והכא במאי עסקינן, פארוואס זאגט דא אחרים אז ס'ווענדט זיך וויאזוי דו זאגסט עס, זאגט ער אזוי, דא רעדט זיך, כגון שגמר בליבו לתרווייהו, דער מענטש האט געטראכט ביי זיך, איך מאך קרבן פסח פאר מענטשן וואס זענען פיינע כשר'ע ערליכע אידן זיי האבן געהאט א ברית מילה, איך מאך אויכעט דעם קרבן פסח פאר אזעלכע וואס האבן זיך נישט גע'מל'ט, קען זיי זענען אויכעט ווייטער פיינע ערליכע אידן, נאר פשוט ווי רש"י זאגט, זייער ברידער זענען געשטארבן ווען זיי האבן געהאט א ברית, איז געווען א סכנה פאר זיי צו מאכן א ברית. אבער על כל פנים דער מענטש טראכט, איך האב אינזין ביידע קבוצות אידן, די וואס זענען ערליכע, ערליכע וואס מיינט צו זאגן זיי האבן געהאט א ברית, מיט אזעלכע וואס האבן נישט געהאט קיין ברית, און פאר ביידע וויל איך גיין שעכטן דעם קרבן פסח, בין למולין בין לערלים. אבער והוציא בפיו לערלים, וואס ער האט ארויסגעגעבן פון זיין ווארט איז נאר געווען די ערשטע געדאנק וואס ער, די ערשטע ווערטער האט אנגעהויבן זאגן איז געווען לערלים. ולא הספיק לומר למולין עד שנגמרה שחיטה בערלים. ער האט ארויסגעזאגט, איך שעכט יעצט פאר ערלים און האט זיין כוונה געווען אויף ווייטער צו זאגן און אויכעט פאר מולין. אבער די מינוט וואס ער האט געזאגט דעם ווארט ערלים איז די שחיטה שוין געווען געענדיגט. דאס הייסט לא הספיק האט נישט געהאט גענוג צייט צו זאגן און אויכעט פאר מענטשן וואס זענען גע'מל'ט. ובהא פליגי דאס איז די מחלוקת, דרבי מאיר סבר. לא בעינן פיו וליבו שווים, איך מוז נישט האבן אז פיו וליבו זאל זיין שווים. פשט איז הגם מיין הארץ, אוודאי מיין כוונה איז געווען פאר ביידעס, איך האב געוואלט האבן סיי פאר מענטשן וואס זענען גע'מל'עט און די וואס זענען נישט גע'מל'עט, אבער למעשה האב איך נאר ארויסגעזאגט די ווערטער פאר ערלים. זאגט ר' מאיר, אז וואס? לא בעינן פיו וליבו שווים, איך מוז נישט האבן פיו וליבו שווים, איז אויב מיינע ווערטער האבן געזאגט ערלים, וויבאלד איך בין דארטן שטעקן געבליבן, האב איך למעשה געזאגט מיין קרבן זאל זיין פאר ערלים, און איך האב נישט געזאגט קיין ווארט זאל זיין פאר מלאים אויכעט. אויב אזוי איז מיין קרבן א פסול'ע קרבן. איי, ביי דיך אין הארץ האסטו דאך קלאר אינזין געהאט איך מיין יעדעם איינעם, תירוץ איז, איך דארף נישט האבן פיו וליבו שווים, וואס טוט זיך אין דיין הארץ גייט מיר נישט אן, די מציאות איז דו האסט ארויסגעזאגט פון דיין מויל די ווערטער ערלים, ביסט געבליבן שטעקן דארטן, ווייל נאכן ערלים ווארט איז שוין געענדיגט געווען די שחיטה, האסטו קיינמאל נישט געזאגט למלאים אויכעט, קומט אויס אז דו האסט געזאגט אז די קרבן איז פאר ערלים. איי אוודאי האסטו קלאר געמיינט ס'איז פאר ביידע, תירוץ איז, לא בעינן פיו וליבו שווים. ורבנן סברי רבנן האלטן ניין, בעינן פיו וליבו שווים, אוודאי נישט, ווען דו זאגסט א זאך, און דו בלייבסט שטעקן, אוודאי וואס טוט זיך ביי דיך אין הארץ איז א וויכטיגע זאך, איז אז דו האסט געמיינט צו זאגן אז דו ווילסט שעכטן א קרבן סיי פאר מלאים און סיי פאר ערלים, האסטו דאס טאקע געמיינט, און דאס איז טאקע דיין כוונה. און פאר דעם האסטו טאקע גע'שחט'ן, איז וועגן דעם דיין דיין בהמה א כשר'ע קרבן. איי איך האב נישט געזאגט, איך בין שטעקן געבליבן, יא ס'איז זייער שיין און וואויל, איך בין נישט שולדיג איך בין שטעקן געבליבן, איך בין נישט שולדיג אז די שחיטה איז שוין געווען געענדיגט, איך האב געמיינט, און וואס איך האב געמיינט איז טאקע דעם אמת. וועגן דעם קומט אויס, מאכט נישט קיין חילוק צו דו האסט געזאגט ערלים און שפעטער געזאגט, אדער דו האסט אנגעהויבן מיט מלאים און שפעטער געזאגט, סגייט נישט אן, די ווארט איז וואס דו האסט געהאט דיין כוונה, דיין כוונה איז געווען צו מאכן פאר ביידעם, גייט מיר נישט אן וועלכע וועג דו האסט עס געזאגט, און וועלכע און וואס וואס למעשה אויסגעקומען פון דיין מויל, ווי לאנג אין דיין הארץ האב איך פיו וליבו שווים, דעמאלטס קען איך רעכענען מיט די ווערטער, טאמער עס איז נישט פיו וליבו שווים, וואס דו האסט געזאגט איז נישט גענוג שטארק, קומט אויס אז די קרבן איז פאר יעדעם איינעם. פרעגט די גמרא וקסבר ר' מאיר לא בעינן פיו וליבו שווין, איז דאס טאקע אמת? האלט דען ר' מאיר אז לא בעינן פיו וליבו שווין, און פשט איז ווען דו זאגסט ארויס ווערטער פון דיין מויל און דו בלייבסט שטעקן, נעם איך די ווערטער און זאג דאס איז חי וקיים, דאס איז תורת אמת, דיינע ווערטער דו האסט געזאגט ערלים, סארי, בלייב שטעקן מיט די ווערטער, און יעצט טאקע, דיין קרבן איז א פסול'ע קרבן. פרעג איך דיר ורמינהי, ס'איז דאך נישט אזוי. ר' מאיר האלט נישט אז ס'מוז זיין אז מ'דארף נישט האבן פיו וליבו שווין. ורמינהי. המתכוון לומר תרומה ואמר מעשר, א מענטש האט געהאט פירות, האט געוואלט, האט געוואלט נעמען תרומות מעשרות, אבער האט געוואלט נעמען תרומה ערשט, און ער זאגט המתכוון לומר תרומה ואמר מעשר, אדער פארקערט, מעשר ואמר תרומה, אין זיין הארץ האט ער געוואלט נעמען מעשר, און בטעות האט ער געזאגט תרומה. אדער ער זאגט אזוי, או שאיני נכנס לבית זה, ער מאכט א נדר, אין יענע הויז גיי איך נישט אריין. ואמר לזה, און בטעות האט ער געזאגט ניין פאר יענע. דאס הייסט, ער האט געמיינט צו זאגן יענע, און למעשה האט ער געזאגט א אנדערע הויז. אדער די זעלבע זאך, שאיני נהנה לזה, איך גיי נישט הנאה האבן פון יענעם, ואמר לזה, און בטעות האט ער געזאגט אויף א צווייטן מענטש. זאגט ער לא אמר כלום האט ער גארנישט געזאגט, עד שיהיה פיו וליבו שווין. מוז איך האב פיו וליבו שווין, זענען זיינע ווערטער נישט קיין ווערטער. זע איך דאך קלאר פון דא אז ר' מאיר זאגט, ס'איז דאך א סתם משנה, זע איך דאך פון דא קלאר אז ס'מוז זיין פיו וליבו שווין, און איך קען נישט זאגן איך געב נישט אכטונג, און דו האסט געזאגט אזוי דיינע ווערטער איז דיינע ווערטער איז וואס ציילט און וואס דו האלסט אין דיין הארץ גייט מיר נישט אן, איך זע דאך קלאר פון דא אז ס'מוז זיין פיו וליבו שווין, און אויב ס'איז נישט פיו וליבו שווין, דיינע ווערטער וואס איך זאג איז לא אמר כלום איז גארנישט געזאגט. פרעג איך דיך, וויאזוי קענסטו מיר מסביר זיין שיטת ר' מאיר, אז איך זאג דער מענטש איז שטעקן געבליבן, און איך נעם זיינע ווערטער ערנסט, הגם זיין הארץ האלט נישט אזוי, ווייל איך מוז נישט האבן פיו וליבו שווין, איך זע דאך קלאר פון דא, אז יענער האט געמאכט א נדר, און האט געמיינט צו זאגן דעם הויז, און למעשה האט ער געזאגט אויף יענעם הויז, איז הלכה איז לא אמר כלום, ווייל איך מוז האבן פיו וליבו שווין, אז ס'פעלט אין פיו וליבו שווין די גאנצע זאך גארנישט ווערט. אלא אמר אביי, נאר וואס זאגט אביי, רישא דאמר, סימן ראשון למולין, וסימן שני אף לערלים, זאגט ער א נייעם תירוץ, ס'איז דאך באקאנט, אזוי ווי מ'האט שוין פריער געשמועסט, ס'איז דא בעצם צוויי חלקים וואס מ'דארף האבן ביי א שחיטה, ס'איז דא די קנה מיט די ושט וואס מ'מוז אדורכשניידן, איז שטיי איך אין אזא מצב דא, אז וואס? רישא, ווען מען האט געזאגט אין די רישא רעדט זיך עס אין א פאל דאמר, רישא דאמר סימן ראשון למולין, ער זאגט אזוי, די ערשטע סימן וואס איך גיי אדורכשניידן, לאמיר זאגן די קנה, דאס וואס איך גיי אדורכשניידן, דאס איז פאר מולין, מענטשן זענען גע'מל'ט. וסימן שני, די צווייטע סימן איז אף לערלים, איז אויכעט פאר מענטשן וואס זענען נישט גע'מל'ט. קומט דאך אויס דבסימן שני נמי פתיחא ביה מולין, אין דעם סימן שני ליגט דאך אויך די מולין, דאס הייסט סיי אין די סימן ראשון און סיי אין די סימן שני האט ער דא אינזין כשר'ע מענטשן, נאר ביי די סימן שני האט ער צוגעלייגט נאך א גרופע מענטשן, מענטשן וואס זענען נישט גע'מל'ט. וועגן דעם זאגט ר' מאיר, אז דו האסט א גאנצע צייט אינזין די מענטשן וואס זענען גע'מל'ט, נאר ביי איין ביי איין עבודה האסטו אויך אינזין מענטשן וואס זענען נישט גע'מל'ט, אויב אזוי קומט דאך אויס א גאנצע צייט האסט אינזין געהאט ערליכע אידן, האסט אינזין געהאט אידן וואס זענען גע'מל'ט, מענטשן וואס מעגן עסן פון קרבן פסח, איז די פאקט ביי די צווייטע עבודה האסט אינזין געהאט נאך א גרופע מענטשן, דאס שטערט מיר נישט. אבער סיפא, די סיפא וואס אונז האבן געזאגט אז ערשט האט אינזין געהאט מולין און שפעטער האט ערשט האט אינזין געהאט ערלים שפעטער האט אינזין געהאט מולין, זאגט אזוי, סיפא דאמר סימן ראשון לערלים, דער איד זאגט עס אז די ערשטע עבודה, די קנה וואס איך גיי דורכשניידן, דאס איז פאר ערלים. סימן שני, דאס איז למולין. קומט אויס, דבסימן ראשון, הא לא פתיחא ביה מולין, קומט דאך אויס אז אין די ערשטע סימן וואס דו האסט אדורכגעשניטן דעם קנה, האסטו נאר געשניטן דעם קנה פאר איין געוויסע גרופע מענטשן, נאר פאר ערלים. יעצט הגם שפעטער האסטו צוגעלייגט טאקע די מענטשן וואס זענען געווען מולין, מענטשן וואס זענען געווען גע'מל'ט, אבער אין די ערשטע חלק פון דיין עבודה, וואס דאס איז פאר זיך א גאנצע עבודה, האסטו אינזין געהאט נאר מענטשן וואס זענען נישט גע'מל'ט. קומט אויס אז דו האסט אינזין געהאט א גאנצע עבודה נאר מענטשן וואס זענען נישט גע'מל'ט, אויף דעם זאג איך דו האסט מקלקל געמאכט די גאנצע שחיטה. אויב מאך איך עס דעם אנדערן וועג, פשט איז איך האב אינזין ביי די ערשטע עבודה מענטשן וואס זענען גע'מל'ט, און ביי די צווייטע עבודה לייגסטו צו מענטשן וואס זענען נישט גע'מל'ט, קומט אויך מענטשן וואס זענען נישט גע'מל'ט, קומט דאך אויס אז די וואס זענען געווען גע'מל'ט זענען געווען ביי יעדע stage. סיי ביי סימן ראשון, סיי ביי סימן שני, אויב איז נישט קיין שום פראבלעם, אז באמת האב איך אייביג אינזין געהאט ערליכע פיינע אידן וואס מעגן עסן, נאר כ'האב אויך אינזין געהאט מענטשן וואס קענען נישט עסן. אבער אויב מאך איך עס פארקערט, פשט איז אז ביי סימן ראשון האב איך אנגעהויבן מיט מענטשן וואס זענען ערלים, און שפעטער ווען ס'קומט צו די צווייטע סימן האסטו דארטן צוגעלייגט אף למולין, קומט דאך אויס אז ביי סימן ראשון האסטו קיינמאל נישט געהאט קיין ערליכע אידן דארטן, האסטו קיינמאל נישט געהאט קיין אידן וואס מעגן עסן פון קרבן פסח, אויב אזוי זאגט ר' מאיר מיין קרבן איז פסול. ור' מאיר לטעמיה, דאמר ר' מאיר זאגט, מפגלין בחצי מתיר, ורבנן לטעמייהו דאמרי אין מפגלין בחצי מתיר, זאגט ער אזוי, פון ווי ווייסט ר' מאיר זיין הלכה? זאגט ער ווייל די הלכה איז, לאמיר זאגן א מענטש דא האט א מנחה, ברענגט א מנחה דארף מען אפנעמען די קמיצה, און אויך מען דארף פארברענען לבונה אויפן מזבח. איז זאגט ר' מאיר, אז לאמיר זאגן דער מענטש איז געגאנגען, ער האט געזאגט די קמיצה, דאס גיי איך מאכן חוץ לזמנו, אדער לבונה דאס איז גייט זיין חוץ למקומו, וואס זאל וואס די מצב זאל נאר זיין, ער האט געמאכט א פיגול פון איינע פון די עבודות, אדער ביי די קמיצה, אדער ביי די לבונה, זאגט ר' מאיר עס איז פסול. פארוואס איז עס פסול? איי די רעשט פון די עבודה איז דאך אלעס געווען גוט און פיין, תירוץ איז, אפילו דו האסט נאר איין חלק פון די עבודה האסטו קאליע געמאכט, איז די גאנצע זאך קאליע געווארן, יעדע שטיק פון די עבודה איז א עבודה פאר זיך. די זעלבע זאך ביי אונז. ווען איך האב דא, און איך מאך די שחיטה און די קנה האב איך געמאכט פאר א מענטש וואס איז א ערל, מיט דעם האב איך קאליע געמאכט דעם גאנצן קרבן. אזוי ווי ביי פיגול, וואס עס שטייט דארט און ר' מאיר זאגט אז מפגלין בחצי מתיר אפילו דו האסט נאר געמאכט די קמיצה, וואס די קמיצה איז נאר חצי מתיר, עס איז נישט די גאנצע זאך וואס איז מתיר מיין קרבן, עס איז א חלק פון די גאנצע זאך, אבער אפילו נאר איין קליינע חלק, specifically יענץ האסטו קאליע געמאכט, דו האסט עס געמאכט, דו גייסט עס עסן, זאל מען זיי זאגן חוץ לזמנו, גייסט עס פארברענען חוץ למקומו, וואס זאל נאר זיין, האסט עס געמאכט פיגול, זאלסטו וויסן, אז א חצי מתיר, אפילו עס איז נישט א גאנצע עבודה, נאר עס איז א קליינע חלק פון די עבודה, וואס דאס איז א שטיקל וואס דורך דעם ווערט שפעטער מותר מיין קרבן, און נאך אלץ מאכט עס קאליע. איז די זעלבע זאך האלט ער ביי אונז, אז די שטיקל וואס דו האסט יעצט אינזין געהאט, אז די די שחיטה פון די קנה, דאס האב איך געמאכט נאר פאר ערלים, קומט אויס מיט דעם האסטו קאליע געמאכט די גאנצע זאך. מה שאין כן רבנן לטעמייהו דאמרי אין מפגלין בחצי מתיר, דו קענסט נישט נעמען א חלק פון עבודה, דאס צוטיילן, צוטיילן דעם שחיטה, און שפעטער דאס ווייטער צו נעמען זעסטו איינס פון חלק האסט נישט געמאכט קלאר, האסט נישט געמאכט כשר'הייט אויב אזוי ווערט די גאנצע זאך כשר, ווערט די גאנצע זאך פסול. ער זאגט ניין, שחיטה איז שחיטה. האסט אינזין געהאט למעשה ביים סוף, דו גייסט עס מאכן סיי פאר ערלים, און סיי פאר מענטשן וואס זענען יא גע'מל'ט, אויב אזוי קומט אויס דו האסט געמאכט א כשר'ן קרבן. איי אז עס עס נעמען, עס נעמען די שחיטה אין צוויי צוטיילן צו זען א חלק פון דעם האסט נישט כשר'הייט געמאכט, ביסט גערעכט. אבער אין מפגלין בחצי מתיר, איך קען נישט נעמען און צוטיילן איין עבודה אין צוויי און זאגן האלב האסטו יא גוט געמאכט און האלב האסטו נישט גוט געמאכט. קומט צוריק אונזערע זעלבע מחלוקת וואס אונז האבן פריער געהאט. איז אין די משנה זאג איך, איך קען נישט צוטיילען די פרטים פון א עבודה, קומט אויס אז ווילאנג דו האסט אינזין געהאט סיי ערלים, דו האסט אבער אויך אינזין געהאט מילואים, אויב אזוי איז נישט קיין חילוק וועלכע סדר דו מאכסט עס איז עס כשר. מה שאין כן לפי אחרים ווענדט זיך עס, אויב דו האסט אייביג אינזין געהאט מילואים נאר דו האסט אויך ביי איין עבודה צוגעלייגט ערלים וויבאלד כ'קען צוטיילן דעם עבודה בלייבט עס כשר, מה שאין כן פארקערט אויב האסט אין איין עבודה נאר אינזין געהאט ערלים שפעטער האסטו צוגעלייגט מילואים, וויבאלד כ'צוטייל דעם עבודה, אויב אזוי קומט אויס אז די גאנצע זאך איז א פסול'ע עבודה. זאגט די הייליגע משנה ווייטער, השוחט את הפסח, איינער וואס שעכט דעם קרבן פסח, על החמץ, און ער האט ביי זיך חמץ, ווי די גמרא גייט מסביר זיין ווי די חמץ איז, וואס די מצב דא איז, אבער אין די תורה שטייט לא תשחט על חמץ דם זבחי ולא ילין לבוקר זבח חג הפסח, שטייט דארטן אז וואס לא תשחט על חמץ דם זבחי, אויף דעם זאגט די תורה זאלסטו וויסן אז דו מאכסט א קרבן פסח, טארסטו נישט מאכן א קרבן פסח מיט דעם וואס דו האסט געהאט א חמץ ביי דיך. איז אויף דעם זאגט ער, השוחט את הפסח על החמץ עובר בלא תעשה ביז זאלסטו וויסן ביסטו עובר אויף א לא תעשה. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, אף התמיד, ס'איז נישט נאר דו האסט ביי דיך א קרבן פסח און דו שעכט די קרבן פסח בשעת דו האסט חמץ אז דו ביסט עובר, נאר אפילו דו האסט א קרבן תמיד, דו האסט געברענגט די קרבן תמיד של בין הערבים ערב פסח, אפילו אויף דעם וואס איז שוין געזאגט געווארן, דו שעכטסט דיין קרבן תמיד של בין הערבים, טארסטו נישט האבן קיין חמץ ביי דיר אינדערהיים. לאמיר צוריק צו די ווערטן, נישט ביי דיר אינדערהיים, טארסט נישט האבן קיין חמץ. דאס הייסט, תנא קמא האט געזאגט ס'איז נאר געזאגט געווארן אויף קרבן פסח, זאגט ער ניין, אויף תמיד של בין הערבים איז אויך געזאגט געווארן די הלכה אז מ'טאר נישט האבן קיין חמץ. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט אזוי, הפסח בארבעה עשר, פון קרבן פסח אויף ערב פסח די הלכה איז אזוי, אויב מאכסט עס לשמו, פשט איז, דו נעמסט דיין שעפעלע, דו שעכסט עס, דאס איז לכבוד קרבן פסח, דו ביסט עס מקדיש, דו מאכסט אלעס כהלכתו, חייב אוודאי, ביסטו חייב און ס'קומט זיך דיר מלקות. ושלא לשמו, אבער אויב האסטו גענומען א קרבן, דו האסט עס געשחט'ן, דו ביסט געקומען ברענגען דא א קרבן פסח, און דו מאכסט עס שלא לשמו, דו מאכסט עס לשם שלמים, דו האסט אינזין א צווייטן קרבן, דען ביסטו פטור, דאס איז למעשה דיין, די עיקר איז וואס איך קוק איז אויפן שחיטה, און שחיטה וואס דו האסט דא געמאכט איז גארנישט ווערט, ווייל דו האסט געוואלט ברענגען א קרבן פסח למעשה האסט אינזין געהאט א צווייטן קרבן, קומט דאך אויס האסט נישט געברענגט קיין כשר'ע קרבן פסח, אויב אזוי ביסטו פטור, ווייל למעשה איך גיי נאכן שחיטה, גע'שחט'ן האסט א קרבן פסח? ניין האסט נישט ווייל האסט אינזין געהאט א צווייטע זאך, אויב אזוי ביסטו פטור. ושאר כל הזבחים לייגט ער צו, וואס מיט אנדערע קרבנות וואס מ'האט גע'שחט'ן, בין לשמן, בין שלא לשמן, פטור. סיי דו האסט עס געמאכט לשם דעם ריכטיגן קרבן, סיי דו האסט עס געמאכט שלא לשמן פאר א צווייטן קרבן, פטור ביסטו פטור און די גמרא גייט עס מסביר זיין. ובמועד, לייגט ער צו ר' שמעון, וואס איז אויף יום טוב אליין, זאגט ער אזוי, לשמו פטור, אויב ביסט געגאנגען נעמען א קרבן, און דו גייסט מיטן חול המועד גייסטו ברענגען, איך גיי יעצט שעכטן א קרבן פסח, אויף דעם זאגט ער במועד לשמו פטור, ס'איז נישט דא קיין קרבן פסח אויף פסח אליינס, קומסט דו ווילסט יעצט ברענגען א קרבן פסח ביסטו פטור, דו קענסט נישט גיין ברענגען א קרבן פסח אינמיטן פסח, אבער שלא לשמו, אויב האסט עס געמאכט שלא לשמו, פשט איז דיין קרבן איז א געהעריגע קרבן, און דו האסט חמץ ביי דיך, אויב אזוי חייב ביסטו חייב, ושאר כל הזבחים, אלע די אנדערע קרבנות, בין לשמן בין שלא לשמן חייב, סיי דאס איז געמאכט לשמן, פאר די עכטיגע פון די קרבן וואס דו אליינס האסט דאס געוואלט ברענגען, אדער סיי דו האסט עס געברענגט פאר קרבן וואס דו ווילסט בעצם, און דו האסט אינזין געהאט א צווייטן קרבן, חייב ביסטו חייב. ווייל יעדע קרבן, כ'גיי אייביג לפי די שחיטה. יעצט די קרבן אפילו דו האסט עס קאליע געמאכט, און אפשר די בעלים דארפן ברענגען א נייע קרבן, אבער די קרבן איז א כשר'ע קרבן, כ'גיי ווייטער גיין מיט אלע עבודות. אויב אזוי קומט אויס וואס דו האסט געטון איז א גוטע עבודה, אז דו האסט גע'שחט'ן און האסט געהאט חמץ, אויב אזוי ווייטער באקומסטו מלקות דערפאר. חוץ מן החטאת ששחטו שלא לשמו, אזוי האט מען שוין אפאר מאל דערמאנט, חטאת מיט פסח, זיי זענען שפעציעל, אז טאמער דו מאכסט דארטן עפעס א טעות, מאכסט עפעס פאלש, מוזטו אוועקווארפן די גאנצע קרבן. קומט דאך אויס ווייטער, אז די גאנצע שחיטה וואס דו האסט דא געמאכט איז גארנישט ווערט געווען. אויב אזוי וויבאלד איך גיי אייביג לפי שחיטה, קומט אויס ביי חטאת, אויף יום טוב וואס דו האסט עס געמאכט שלא לשמה, קיין מלקות באקומסטו נישט דערפאר. עס קומט אויס דא בעצם האבן מיר דריי שיטות אין די משנה. ערשטע שיטה איז שיטת תנא קמא וואס זיי זאגן ס'גייט נאר אויף פסח, נאר דארטן איז א פראבלעם פון חמץ, רבי יהודה לייגט צו און ער זאגט ניין ס'איז דא פסח און ס'איז דא אויכעט קרבן תמיד, רבי שמעון לייגט צו און ער זאגט ערב פסח האסטו א קרבן פסח לשמה ביסטו חייב, מאכסט עס שלא לשמה ביסטו פטור, שאר זבחים ביסטו פטור. דאס איז אלעס ערב פסח, אויף פסח אליינס האסטו יעדע קרבן פסח וואס לשמו ביסטו פטור, אז ס'איז געווען שלא לשמו ביסטו חייב, און שפעטער אז ס'איז שאר זבחים ביסטו חייב אחוץ חטאת וואס דאס האט אנדערע דינים.